Inuugujoq sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilai saqqummiutilerpakka, isiginnaarluarisi. Naalakkersuisooqatigiit qaammatini sisamani naalakkersuisooqatigeereerlutik suleqatigiinnerat sapaatiummat isasoorpoq. Partii Naleqqap naalakkersuisooqataajunnaarnini suaarutigaa. Taakku mittarfiliortiternissamut suliamut peqataatinneqannginneq naalakkersuisullu siulittaasuannit oqaloqatigineqarneq ajornertik ilaatigut tunuarnerminnut tunngavilersuutigaat. Mittarfissualiornissamut naalagaaffiup Danmarkip aningaasaleeqataarusunnera Partii Naleqqap siulittaasuata tunuarnerminnut ilaatigut tunngavilersuutigaa. Taamaalilluni Partii Naleraq marlunnik susassaqarfinni annertuuni naalakkersuisuutitaqaraluarluni suleqatigiinnermit tunuarpoq. Partiillu naalakkersuisuutitaqartut sisamaasimagaluartut ikinnerussuteqalerlutik tassaalerput Siumut, Nunatta Qitornai Atassullu. Pele Broberg aningaasaqarnermut naalakkersuisutut tunuarmat susassaqarfik taanna Vittus Qujaukitsumit maanna akisussaaffigineqarallartussanngorpoq. Anton Frederiksen isumaginninnermut inatsisinullu atuutsitsinermut naalakkersuisuujunnaarmat Doris Jakobsen Jensenip susassaqarfiit akisussaaffigilerpai. Hans Enoksenip naalakkersuisooqatigiinni siuttuminnit, tassa Kim Kielsenimit, pisunik malinnaatinneqaratik qulangerlugit sulisoqarnera tunuarnerminnut tunngavilersuutigaa. Tassa naammagittarnerput tamaat killeqanermat suleqatigiinneq taama ilungersunarsitigimmat. Ippassaq ualigaa Partii Naleqqap naalakkersuisooqataajunnaarnertik suaarutigaat. Saaffiginnittarpugut kisianni ajoraluartumik akineqarneq ajorpugut. Ilungersunartorujussuartut tiguarput. Mittarfissualiortiternissamut aningaasaliisoqarnissaanut nunatsinnit danskinillu atsioqatigiinneq ilaatigut akerleralugu Partii Naleraq naalakkersuisooqataajunnaarpoq. Ullumilu nalunaaqutaq ataatsimut akerliussutsimik takutitsipput. Naalagaaffeqatigiit Savalimmiuni juunip qaammataani ataatsimiinnerisa kingorna danskit mittarfiliortiternermut aningaasaleeqataasinnaanerinut periarfissat ministeriunermit misissuiffigineqarnissaat Partii Naleqqamit juunimi taperserneqaraluarpoq. Maannali isumaat allanngorpoq. Una allaanerussutigaa naalagaaffik piginneqataasussanngormat, politikkimut akuliuttussanngormat. Danskit aningaasaliinissaat taanna ajornartorsiutiginngilarput, kisianni naalagaaffimmi pisiarineqassanngilagut, ukiuni 40-nngulersuni namminernerulerumalluta ilungersorpugut. Tupinnartorujussuuvoq massakkut danskit aqutsisunngortikkiartorlugit maanga isertitsinerput, taanna Partii Naleqqap anersaarinngilara. Peqataatinneqartannginnertillu tunuarnerminnut aamma peqqutaatinnerpaanerarpaat. Assersuutigiinnarlugu taanna atsioqatigiinnissamut tunngasoq aatsaat Sermitsiaq quppernerani takuarput. Apersuutigaara siulittaasumut taama politikkimi imaannaanngitsigisoq sooq uagut peqataatinneqannginnersugut. Taava imatut akineqaannarpunga uanga aatsaat aamma tallimanngormat paasivara ippassaani. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen aallakaatitsivimmi ataasinngormat pulaartoraarput. Partii Naleqqap siulittaasuata Hans Enoksenip oqaatigaa ilaatinneqartannginnertik peqataatinneqartannginnertik peqqutigalugit naalakkersuisooqatigiinnit tunuarlutik. Tamanna Kim Kielsenip paasisinnaaneraa aperineqarami ima akivoq. Uani oqaatigisinnaavara naalakkersuisut arfineq-sisamaavugut, soorunami partiit naalakkersuisuutai marluk tappikani aamma issiasarput. Oqaloqatigiinnerni suna anguniakkatsinnut tunngatillugu suliakkiissutigineqartoq naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaanni najoqqutaraliit suliat ataasiakkaat agguataarneqarnikuupput. Taakkualu najoqqutaraliit suliat ingerlanneqartarput. Aamma tupigivara Inatsisartut siulittaasuat, tassa Partii Naleqqap siulittaasua Hans Enoksen, taama ersaritsigisumik oqarmat, tassa attavigineqarneq ajorluni, ila arlaleriarlugu aamma ornittarnikuuarput allaffianut, ajornartorsiuteqaraangatta sammisarlugillu, sianerfigisarlugu, immaqa tigorusunnut ajortarsimagami Kim Kielsenimik allannikuugaangami. Ila tamakku assigiinngitsut aamma nammineerluni anilaartariaqarpai. Kisianni taanna pinngilara massakkut uani suleqatigiinnissamut tunngatillugu siunnerfiit aasaq mittarfissuarnut tunngatillugu Suliassat eqqarsaatigalugit qaqilernikuuarput aamma ilisimatitsissummik apuussaqarnikuuvugut tusagassiortunut. Kim Kielsen, tassa uani oqaatigineqarpoq mittarfiliussarsuarnut suliaq una ingerlanneqarnera ataavartumik paasissutissiissutigineqartarsimanngitsoq. Ilumoorpa? Taamaanngilaq, uani massakkut mittarfissuarnut tunngatillugu suliaq tassa 15-imilu aallartippoq. 16-imilu Kalaallit Airport pilersinneqarpoq. Kalaallit Airport tassaavoq taakkua mittarfinnut pingasuni sanasissaq. Qaqortoq ilanngullugu. Aamma ulloq manna tikillugu aamma Qaqortoq ilaavoq. Taamaattorli uani massakkut aningaasaliinissamut tunngatillugu mittarfiit marluk aningaasalersorneqassapput. Qaqortumut tunngassuteqartoq tassa uagut inuiaqatigiit nammineerluta akilersorupput. Peqataatinneqarput, issiaqataapput Naalakkersuisut akornanni. Kim Kielsen, tassa aamma ilisimatitsisannginneq una. Naalakkersuisut siulittaasuattut pingaaruteqannginnami? Uani oqartoqassanngilaq ilisimatitsinngitsunga. Ilisimatitsissutit naalakkersuisooqatigiinnut apuunneqartarput aamma imaqarnilianik ersersinnaapput tassa taakkua. Apuupput juunimi aamma kingusinnerusukkut alla taakkua neeqqitaraliit saniatigut aamma oqarsinnaavugut sisamanngormat, tallimanngormat, arfininngormallu aamma mittarfinnut tunngatillugu samminnippugut. Partii Naleqqap naalakkersuisuutitai marluk tassani peqataapput. Ullumi tusagassiortunut katersortitsininni aamma oqaatigivat ilisimatitsissutigalugu kingulliit uku paasissutissat arfininngormat. Kingisinnginnami? Naamik, tassa massakkut atseeqatigiinnissamut tunngatillugu paasissutissat kingullerpaarpaartaat ila suunukua naaperiutaasinnaasut taakku neeqqitaraliit tikissinnaagigut. Uagut taamanikkut ersarissumik aamma oqarpugut peqataaseqassappat 30 millioniinnaassanngilaq, arlalippassuarnik millioninik peqataaseqartussaassaaq. Taannalu suleqatigiissitaq aasaq pilersitarput taakkua qaammatini massakkumullu tassa arfininngormat suliarivaat taava uatsinnut politikkikkut apuunnikuullugu sisamanngormat, tallimanngormat, arfininngormallu tamanna sammisaqattaarlugu. Tassa oqarsinnaavunga sukumiisumik suliarineqarpoq. Taavalu apuussassaq Inatsisartuni ingerlasussaalluni. Tassa imaappoq aningaasaqarnermut inatsisissami piginnaatitsissut 2018-imoortoq taanna pissarsiareernikuuaa Inatsisartuninngaanniit. Kontot qiviaannarneqarsinnaapput. Partii Naleraq naalakkersuisooqataajunnaareersorlu Kim Kielsen naalakkersuisuutitaqarnermini ikinnerussuteqalerpoq. Taamaalilluni Partii Siumut naalakkersuisuutitaqarnermini amerlanerussuteqaannassaguni partiinik allanik maanna suleqatissarsiortariaqalerpoq. Ataguli Kim Kielsenip suleqatissarsiornissaminut periarfissai oqimaalutaavik atorlugu takulaariartigit. Naalakkersuisut nutaat qaammatit sisamat matuma siorna ivertinneqarmata persuarsiutaavoq. Sapaatiummalli ima pisoqarpoq. Partii Naleqqap naalakkersuisooqataanera ullumikkut kipimmat. Taama pisoqarnerata kinguneraa Kim Kielsenip naalakkersuisooqatigiiliai 13-iinnanngorlutik ikinnerussuteqalermata. Taamatullu uani oqimaalutaavimmi oqinnerulerlutik. Kim Kielsen naalakkersuisuni ikinnerussuteqaraluarluni ingerlaannarsinnaavoq. Illuatungiliuttuniilli taperserniarneqaqqaartuaannartariaqassaaq. Maanili inersuarmi Kim Kielsen suli amerlanerussuteqaannassaguni maanna naalakkersuisooqatigiinnik nutaanik pilersitsiniartussanngorpoq. Ilaasortallu 15-init amerlanerusut pisariaqartippai. Kim Kielsenip qinersisoqannginnerata siuliani IA-mik suleqateqarnini nangeqqissaguniuk 18-inik isersimasuutitaqalissaaq. Taamatullu oqimaannerulerlutik amerlanerussuteqalersinnaallutik. Taamatulli pisoqassappat aalisarnermut inatsimmut mittarfinnullu pilersaarutinut tunngatillugu Inuit Ataqatigiit assigiinngitsunik piumasaqaateqassasut siulittaasup Sara Olsvigip KNR-imut sapaatiummat oqaatigaa. Tamatumalu saniatigut Kim Kielsenip aqutseriaatsini allanngortillugu Siumup iluani eqqissiviilliortoqannginnissaa qulakkiissagaa taassuma aamma oqaatigalugu. Periarfissaq alla tassaavoq Kim Kielsenip qinigaaffiup kingulliup aallartinnerani suleqatigisani, tassa Demokraatit. Taamaattoqassappallu Siumut Demokraatillu 16-inik isersimasuutitaqalerunik oqimaannerulissapput. Demokraatilli piumasaqaateqarnissaat Kim Kielsenip aamma naatsorsuutigisinnaavaa. Qinersisoqareerneratami kingorna isumaqatigiinninniarnermi Demokraatit piumasaqaatigisatik suli attatiinnaraat Demokraatit siulittaasuata Niels Thomsenip KNR-imut sapaatiummat oqaatigaa. Kim Kielsenili maani inersuarmi amerlanerussuteqarniarluni kisimi isumaqatiginninniarsinnaanngilaq. Illuatungiliuttummi maanna atuuttut Siumut avaqqullugu suleqatigiinnissamik isumaqatigiissuteqarsinnaapput. Inuit Ataqatigiit, Demokraatit aamma Atassut 16-inik isertitaqarlutik amerlanerussuteqalerunik oqimaannerulersinnaapput suleqatigiissitsisullu peqataatinneqarnerisigut ilaasortamik ataatsimik ilaneqarsinnaallutik. Partii Naleqqap naalakkersuisooqatigiinnit peqataajunnaarnera Inuit Ataqatigiinnit Demokraatinillu tupaallaatigineqanngilaq. Naalakkersuisooqataanissamullu aqqut ungaseqisoq Sara Olsvig oqarpoq. Demokraatit siulittaasuata Niels Thomsenip Kim Kielsenip nammineerluni aaqqiinissaa utaqqeqqaarusuppaa. Partii Naleqqap naalakkersuisooqatigiinnit aninera Inuit Ataqatigiinniit tupaallaatigineqanngilaq. Naalakkersuisooqatigiinni avissaartuuttoqartorujussuunera tamatsinnut ersissimavoq piffissami kingullermi. Kisianni nunatsinnut, inuiaqatigiinnut innuttaasunullu uggarnarluinnartutut oqaatigisariaqarpoq. Demokraatiniit taamatuttaaq tupaallaatiginngilaat pisorli uggoraat. Soorunami uggornarpoq assut. Uagut illuatungiliuttut inissisimagaluarluta takusinnaavarput soorunalimi nunatta pisariaqartikkaluaraa naalakkersuinikkut patajaatsumik ingerlasoqarnissaa. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen naalakkersuisunut siulittaasuunini attatiinnarniarlugu KNR-imut oqaatigereerpaa. Naalakkersuisulli ataannarnissaanut Kim Kielsenip Inuit Ataqatigiit naatsorsuutigissanngikkaat Sara Olsvig erseqqissaavoq. Tassa naatsorsuutigineqassanngilaq Inuit Ataqatigiit annaassiniapallulluta uagut periuseqassasugut. Ungasittorujussuuvugut naalakkersuisooqataaleqqinnissamut Kim Kielsen siuttoralugu. Taamatullu Demokraatit naalakkersuisooqataalissagunik arlariinnik piumasaqaateqarlutik Niels Thomsenip oqaatigaa Kim Kielsenilu oqaloqatigereersimallugu aamma unnerpoq. Naalakkersuisunut akuussagutta, uagut partiitut pingaartilluinnakkavut taakkua aatsaat naalakkersuisooqataasut akuerisinnaappatigit peqataassivugut. Kim Kielsenip nunami aqutsisinnaanerminik aaqqiiniaqqaarnissaa Demokraatiniit periarfisseqqaarusuppaa. Siullertut Kim Kielsenip oqaloqatiginninera ataqqillugu taanna ingerlaqqaalaarli. Taanna ajunngitsumik nunatsinni iluaqutaasumik inerneqarsinnaanngippat eqqarsaatit allat nalilersorumaarpagut soorlu partiit allat oqaloqatigissanerlugit. Kisianni taanna massakkut ingerlanngilaq aamma ingerlassanngikkallarpoq. Inuit Ataqatigiit namminneq naalakkersuisunngortitsinissamik eqqarsaateqarnersut Sara Olsvigip annerusumik oqaaseqarfigisinnaanagu oqarpoq. Tassa oqaloqatigiinnerit ingerlassapput, unali erseqqissarusuppara naalakkersuinikkut aqutsineq nangittumik taama tukatsigisoq inuiaqatigiinnut innuttaasunullu pitsaasuunngilaq taannalu isigiinnarsinnaanngilarput. Danskit statsministeriat Lars Løkke Rasmussen aamma naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen tusagassiortunik ataasinngormat katersortitsinerminni nunatsinni utoqqatserpunga. Mittarfiliortiternissanut danskit aningaasaleeqataanissaannut katillugit 1,6 milliard koruunit aningaasaliissutigineqassasut atsioqatigiissutigaat. Nuummi Ilulissanilu mittarfiliassanut Danmarki 700 millionit koruuninik aningaasaliissuteqassaaq. Taamaalilluni danskit mittarfinnut piginneqataassutaat 33,3 procentiussalluni. Tamatuma saniatigut Den Nordiske Investeringsbankimit 450 millionit koruuninik taarsigassarsinissamik qinnuteqaateqartoqarnissaanut naalagaaffik taarsigassarsinermut qularnaveeqqusiinissaa atsioqatigiissutaavoq. Kiisalu naalagaaffik erniakitsumik aamma 450 millionit koruuninik taarsigassarsititsissaaq. Taamaaliornikkut mittarfiit marluusut aningaasalersorneqarnissaat imminut Nammassinnaalluassasoq Lars Løkke Rasmussenip oqaatigaa. Jeg har det ønske, at staten engagerer sig i lufthavnene i Nuuk og i Ilulissat, og det Nuummi Ilulissanilu mittarfiit pillugit naalagaaffiup akuunissaa kissaatigaara. Tamannalu isumaqatigiissummi matumani pineqarpoq. Taamaaliornikkut suliniutigineqartumi aningaasalersuinermut tunngatillugu aningaasartuutitigut annertuumik sipaaruteqartoqassaaq suliniullu imminut nammassinnaanerussalluni. Atsioqatigiissutigineqartoq Inatsisartuni Folketingimilu ilaasortanit akuerineqaqqaartussaq nunatta aningaasaqarnikkut imminut napatinnerulernissaanut aqqutissiuusseqataassasoq Lars Løkke Rasmussen aamma oqarpoq. Nunatsinni mittarfiliassanut aningaasaleeqataanissaq aamma inuussutissarsiornerup siuarsarneqarnissaanut aningaasaliinissaq uani atsioqatigiissutigineqarpoq. Aningaasat katillugit 1,6 milliard koruuniusut Folketingimi ilaasortat akuereqqaassavaat. Taamatullu Inatsisartuni ilaasortat aamma amerlanerussuteqartut akuereqqaartussaassavaat. Statsministerilli oqaatigaa Folketingimi partiit siulittaasui amerlanerpaartaat isumaqatigiissut pillugu oqaloqatigisimallugit tapersiisimasullu. Aningaasallu tunniunneqarusuttut nunatsinni aningaasaqarnermut siuarsaaqataanermik nassataqassangatinneqartut taamatullu naalagaaffeqatigiinnermik nukittorsaaqataassasut statsministeri oqarpoq. Vi deler troen på fremtidsvisionerne i projektet med Grønland. Kalaallit Nunaanni suliniutinut tunngasut aamma uagut upperaagut. Taamaattumik ullumi ulloq oqaluttuarisaanermut pingaaruteqartoq isumaqarpunga. Kalaallit Nunaatalu aningaasaqarnikkut imminut napatissinnaanerulernissaanut anguniakkanullu ullumi ulloq tunngavileeqataasutut siunissami isigisarumaarparput. Tamatta ataatsimoorluta kivitseqatigiissaagut. Naalagaaffeqatigiinnerup iluani nutaamik suleqatiginnikkusussuseqarnerput takutipparput. Taamatullu nukittuffippassuaqartugut periarfissarpassuaqartugullu aamma takutillugu. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen aallakaatitsivimmi ataasinngormat pulaartorineqarami atsiugaat suunersoq aperineqarami ima akivoq. Tassa uani massakkut oqarsinnaavugut tatigeqatigiilluni uani isumaqatigiissut, tassami Inatsisartut aamma Folketingimi taakku ilaasortat akuereqqaartissaassavaat. Tassa mittarfimmut aningaasaliinissaq. Uagut atugassagut aningaasat mittarfinnut avataaninngaanniit aningaasat atorniakkagut annikinnerakasinngorput. Tassa imaakkami naalagaaffik 700 millionik aningaasaleeqataarusuppoq. Taamaalilluni Kalaallit Airports A/S Ilulissani Nuummilu piginneqataanertik tassani pingajorarteriataat pigilissavaat. Uagut taava soorunami marluk pingajorarteriataat pigisassaassavarput, oqartussaaneq aamma tassa anginerpaaq tassani pigisassaassallugu. Taamaattorli aamma ilaasa apeqqutigisaqattaaginnartarmassi Qaqortormi minipparsi. Qaqortoq Kalaallit Airportsip suliassaaneereerpoq. Kisianni taanna uagut inuiaqatigiittut nammineq akilissagatsigit taanna oqaatigisinnaavara. Aamma taamaakkami Kalaallit Airportsip aningaasanik suminngaanniit pissarsissanera tassa sinneqartoorutinik aamma agguaassiassatsinninngaanneersut taakkua tassa akilersorneqartussaassagamik. Taamaammat qularteqassanngilaq, Qaqortoq aamma mittarfianut tunngatillugu aamma suliat tamakku ingerlapput. Kim Kielsen, isumassarsiatsialaava 33 procent tassa pingajorarterutaa naalagaaffiup piginissaa? Ila sunaana taama ersinartigisoq naalagaaffimmut tunngassuteqartoq. Uagut uani pivarput nunatta ineriartortinnissaa. Uagut 700 million taakkua qujaruppagut inerisaanissatsinnut tunngatillugu. Taamaalilluni aamma atugassat allat aningaasat erniakitsoorakasinnik pissarsiarisinnaalissagatsigu. Naalakkersuisut SAS-ip Air Greenlandimi piginneqataassutai pisiarinissaat isumaliutigigaat SAS tusagassiorfinnut nalunaaruteqarluni taama allappoq. Danskit naalakkersuisuisa nunatsinnilu naalakkersuisut Danmarkip nunatsinni mittarfinnut marlunnut aningaasaliinissaa pillugu politikkikkut isumaqatigiissusiortoqareersoq SAS-ip aktianik piginneqataassutaasa pisiarineqarnissaat soqutigineqalerpoq. Isumaqatigiissuteqartoqarneranimi paasinarsivoq danskit naalagaaffiata aktianik piginneqataasutaata pisiarinissaanut periarfissat nunatsinni Naalakkersuisut misissorumagaat. SAS-ip Air Greenlandimi 37,5 procentinik piginneqataassuteqarpoq. Kalaallit pilliutigineqartutut imminut isigerusaaginnassagunik namminersulivinnissamut aqqut takinerussaaq. Professorip Minik Rosingip atuakkiamini uani ilaatigut taama oqariartuuteqarpoq. Atuagaq Rejsen til tidernes morgen, Jorden set fra Grønland, kalaallisuunngorlugu qangamut uterneq nunarsuaq Kalaallit Nunaannit isigalugu ippassaq marlunngornermi saqqummersinneqarpoq. Nunarsuarmi nunap inoqqaavisa pinngornerat, nunarsuup, imartap silaannallu qanoq ineriartornerat atuakkami eqqartorneqarput. Minik Rosingillu nammineq inuunini aamma allaaseralugu. Taavalu allarluinnarmut saassaagut. Nunatsinni kræftimik nappaateqartut nunani avannarlerni najugalinnut sanilliullugit toqusartut marloriaataanik amerlanerupput. Tamanna misissuititsinermi nutaami erserpoq. Uani takusinnaasatsinni tassa 1983-imiit 2014-ip tungaanut innuttaasut 100.000-iugaangata Kalaallit Nunaanni kræftimik toqquteqartut nunanut avannarlernut sanilliullugit marloriaataanik amerlanerupput. Toqquteqartartullu marloriaataanerat misissuisut tupaallaatigaat. Det er meget chokerende resultater. Og det er nogle resultater, som Inerneri tupannartorujussuupput. Taakkulu misissorluaqqissaarneqartariaqarput. Taamaaliornikkut Kalaallit Nunaanni toqusartut amerlanerunerannut suut pissutaanersut paasineqarniassammat. Nunatsinni kræfterlutik toqusartut amerlanerpaartaat puamikkut kræftertuupput. Kræfteqartuupput, puamikkullu kræfteqartut ilagaat Lars Kunnak. Taanna qanittumi nakorsanit ikiorneqarsinnaajunnaarmat nunaqarfimminut angerlarteqqinneqarpoq. Lars Kunnak kræfteqarnini pillugu kemo aallartikkaluarpaa. Kemoterniartartikkaluarpunga. Sunaaffa tamaasa iluaqutaanngitsisuutitsiama. Taava kivitsi sakkortulivaattartikkakku. Taama iluaqutaanngitsoq. Kemoleqanngitsoq. Nunatsinni kræfteqartut amerlanerpaartaat Lars Kunnattut puamikkut kræfteqartuupput. Misissuinermi paasisat nutaat itisilerlugit sooq taamaattoqarnersoq paasiniarneqarluartariaqartoq kisitsisinik misissuisup nakorsaanerup Umbrin Yousafip oqaatigaa. Ja, stigningen skyldes jo nogle få kræftformer, som fylder rigtig Kræftimik nappaataasut assigiinngitsut ilaat initoorujussuusut qaffariaammut pissutaavoq. Kræftimilu nappaat atuaannarpaat tassaavoq puakkut kræfteqarneq, kinguaariit kingulliit pujortartartorujussuuneri Kalaallit Nunaanni taama inissisimasoqarneranut pissutaavoq. Kræftimik nappaateqartut nunatsinni nunanilu avannarlernut sanilliullugit sooq toqusartut taama amerlanerutiginerinut pissutaasinnaasut arlaqarput. Ja, der er helt klart nogle situationer, hvor Kræfteqalersimasut ilaatigut kingusinaarlutik peqqinnissaqarfiliartarput aammalumi assersuutissaqarpoq katsorsartinniarluni piffissaq sivisooq utaqqisoqartariaqartartunik. Lang tid at komme igennem sundhedsvæsenet, før at man kommer i behandling. Lars Kunnak uterfigeqqeriarutsigu. Kemo sakkortuneq iluaqutiginnginnamiuk nunaqarfimminut Kulusummut angerlarpoq. Timaluunnaatuutti. Nuummi isertiartuttua. Oqarpivaanginnakortama. Aingaliuqaa. Iserneqartinnaannarput. Tassa taanna kernimagaluaqaavat aamma nuliat. Taava arfininngormat ippassaanik Kulusumut inneqarpoq. Taava tamaani utaqqerusaassava. Toqunissaq. Kalaallit Nunaanni 55.000-it missaanni innuttaqartumi ukiumut kræfteqalersartut 200 missaanniipput. Ukiumullu kræfteqarlutik toqusartut 110 missaanniillutik. Ulluni kingullerni silagittaqimmat nunap timaanut paarnanik nuniagiat imaaginnavipput. Qaqortumi ilai naapippagut. Qaqortup illoqarfia qimalaaginnarlugu nunami nuniattut imaaginnavipput. Paarnarpassuaqarpormi. Pappanganaqaa soorlikia. Nuannerpoq, nuniaqquneqaaq inuit, aamma qaarulerami. Taama mikitigisoq. Paarnat takkuteqqaarmatali Saara Margrethe ullut tamaasa nunap timaanukartarsimavoq. Ullut tamaasa nuniappunga uanga. Taava kisianni oqaatiginnavianngilara qassit kiilerlunga, oqaannarsinnaavunga 73 kiilerpunga. Sumilu tamaani nuniattut takussaapput. Tassa ullaap tungaali maannarami inuit ataaqqutillattaarput. Suli ilerpasinnerusumik meeqqerivimminngaanniillu aamma samani takuvugut. Nuniagiaqqannguatsiaqqaaq, sila aamma nuannernera atorluarneqarpoq. Tassa ukiut tamaasa assigiinneq. Paarnammi assigiinngitsunut atorluarneqartarmata nuniattartut peqqumaatissaminnik katersuisartut amerlapput. Assigiinngitsunut kaaginnut kinguleqqiutissanik assigiinngitsunut atortarpakka. Ukiumut peqqumaatissatsinnik soorunami katersuisaratta. Kalaaliminertiutissatsinnik. Nunatsinni tappavani Qassiarsummi. Maarinni Qassiarsummi nunaqarami umiatsiamik angalaqqaanngikkaluarluni paarnartarsinnaagami iluarusuutigaa. Usoruttaqaakka illoqarfimmiut aallanngikkaluarlutik periarfissaqaleraangamik tassa ingerlalaaginnarlutik nuniassinnaasarami. Uagut umiatsiaaqqaarluta illoqarfiliaqqaarluta allanullu nuniagiarput. Paarnaqarluaqimmallu Maarinu ulloq naallugu nunianniarpoq. Tassa naammassinnissama tungaanut. Tassami naangajassavat maanissallugu. Saara Margrethellu paarnat amerlasuut sumiinnersut ilikkarsimavai. Taava angalaartarnermi. Ilikkarakku sumiinnersut. Tikkualaarsinnaavit sumi amerlanerpaapat? Nuniarranniarlutik inuit peqaqaat tamarmik. Tamakkuupput sapaatip akunnera una takutissinnaasagut, eqqaamallugu nutaarsiassaatigut allat knr.gl-imi aamma atuarneqarsinnaammata. Sapaatillu akunnerata ingerlanerani Qanoruumi aallakaatinneqareersut aamma nittartakkatsinni takuneqarsinnaammata. Ajunnginniarisi.